35cc, buhian na, naadiri si EJ Tolentino. Full shot pa, EJ Tolentino. Halak ka! Halak ka! Hala! Ay, ngano! G, kasayang, tindog! Ay, kasayang! Halak ka! Yan yung naguna, oh! Pineda! Halak ka! G, kasayang! Kasayang, uy! Na ano ba yung ito? Alright, Kasayang ni EJ! Big Semi, Pineda, Jalan Rupiah. Ay, kasayang, nakatuyok na sila! Okay, pro open class. Ay, kasayang, uy! Ay! Tuwa po ng isa! Ay, kasayang, duha na! Duha nang na-part sa 35cc, naguna na si Pineda! Ala ka! Woo! Grabe! Ubertikan niya si Pineda! Ala ka, hapit! Hapit na po si Pineda dito, oh! Ay, kasayang! Ang grabe, gahi kayo ni, oh! Woo! Grabe, bataa, oy! Grabe! Ikuha niya si Pineda, gibertikan, giambakan pa, isa kaambak! Grabe, oy! 85cc pa rin, diri sa Santa Maria. Muting nagunaw, number 6. Kahia, oy! Grabe! Yalang giambakan, no? Gibertikan niya, isa kaambak! Kuha niya si Pineda. Nakariwan sa tubangan sa likod himungan. Number 6, muna na guna. Ah, grabe bataa. Oy, gamay kayo pero yayay. Muning tinuod na gamay pero yayay. Woo! Mutira lagi. Grabe ka kursunada. Si Pineda, wajud ni tira pero siya, grabe, giambakan lang yun. Ah, woo! Kuyawa, oy! Pineda! Ah, ikatuha! Uy, si EJ Tolentino, kasayang! Tuwa na si EJ, oh! Idayungan, kasayang ni EJ, murag nasamad na siguro siya, do! Kasayang! Dara na, gani! Standing lang yapon droon, number 6, siya'y naguna. Uara. Siya lang ihapon naguna. Ah! Grabe, daghan kahit fans, oh! Woo! Gamay, pero ah! Woo! Grabe ka kursunada. Mutirag double! Grabe ka kursunada, oy! Tirag double, oh! Oh! Woo! Idol! Woo! Idol! Grabe! Layo pa kayo kaduhaan, ha? Paduri, oh! Uy, tinood lagi na ingon gamay, pero yayay! Grabe! Ay! Ikatulo, kanang naka-violet. Grabe ka power. Gamay po kayang lugar, pero power po kayo ba? Kaduha si Pineda. Sayang, no? Kay una na utang. Sayang yung kay EJ Tolentino siya. Biyuntay naka-home shot. Kasayang. Sabi na akong makabukod pa. White flag na. Ikaduha si Pineda. Ah! Woo! Ah! Grabe bataa. Ay! Ang ikaduha, di jud mo tirag ko ano, pero siya, grabe. Laros-larosot lang mga hams ba? Ah! Woo! Grabe, ninjalay! Woo! Darang kaduha, oh, si Pineda. Dada ko na o number 6. Grabe! Oh, kursunada kayo mga bataa. Oy! Ah!
Sayang kay guys, siya po nakahusap no. Malilisod kayo. Sayang kayo. Malilisod ang paikot. Ah, wala na. Daog na yun. Checkered flag na. Ah, grabe. Hi. Ikaduha si Pineda. Tawa sa paikot mo diha.